Uno por uno es uno. Fracaso en el sector salud, reconoce López Obrador. Falló el INSABI. La 4T contra jueces viejos. Son mañosos, asegura el presidente. Lanzan reto a opositores de Alito. Busquen dirigencia si se atreven. 2 ondas tropicales inundan 11 estados del país. Cae asesino del joven en la México Pachuca. Intentaron extorsionar a su padre. La OTAN arma a Ucrania con aviones de guerra F-16. España-Inglaterra, duelo por la Eurocopa el domingo. Argentina-Colombia por la Copa América también el domingo. Suscríbase a las redes sociales de Uno TV.